АКШ-та COVID-19-дың сынамаларын сататын арнайы автоматтар пайда болды. Бұған дейін мұндай сынамалар Гонконг пен Ұлыбританияда пайдалануға берілген еді. Енді кез келген адам өзінің сынамасын үйде отырып-ақ талдауға жібере алады. Ал азаматтарда COVID-19 бар жоқтығы туралы жауап бір тәуліктен кейін талдама орталығынан жіберіледі. Автоматтан алынған сынаманың қорапшасында тесті жіберуге болатын орталықтың мекенжайы көрсетілген. Бұл COVID жұқтырту қаупін төмендетуге бағытталған шаралардың бірі. Сынамалардың бағасы 119 ақш доллары, яғни 50 мың теңгеге жуық. I just purchased my test online. Міне, мен жаңа ғана коронавирусқа арналған онлайн сынама сатып алдым. Автоматты, ешқандай қатынасыз. Ол үшін бар болғаны телефонымен QR-кодты сканерлеуім керек. Жүйе кодты таныған соң 15-20 секунд ішінде тест жатқан қорапты түсіреді.